S'indipendentismu de sa Sardigna, de custu 'uccone de terra postu in mesu 'e su mare, ite sensu podet tenner in custa globalizatzione, in custu mundu chi nos paret gai mannu e chi paret chi no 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 diet logu a cussos chi sun minores. Custu deu creu chi siat unu sentidu chi teneus nosu in Sardigna poita teneus timoria, immoi teneus centunorantatres istadus indipendentis e su binticincu po centu de custus istadus funt prus minoris de sa Sardigna, si castiaus beni nc'est sa timoria, is sardus tenint timoria, si depint morri po pro calincunu ateru, funt meda, tenint animu meda, ma candu si sa chistioni est ti ponis a fai sacrifitzius pro tui e totus, pro sa terra tua. Malta est unu unu-istadu, est funt tres isuleddas postas a paris e tenint prus tenint s'indipendentzia, prus traballu, prus richesa, comente at essi? No, sa beridadi est che tocat a a s'impignai po po fai is cosas e po essiri in su mundu cumenti sardus senza barra ma senza bregungia etotu, no, chi no chi non agiudat.